Baiklah para pemirsa, tips berikutnya adalah mengenai etika batuk. Batuk bukanlah suatu penyakit. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh pernafasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau infeksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar, dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau dengan lengan baju. Jadi, bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Ada dua penyebab terjadinya batuk. Pertama, infeksi. Produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernafasan, misalnya flu, bronkitis, dan penyakit yang cukup serius. Meskipun agak jarang, seperti pneumonia, TBC, kanker paru-paru. Kedua, alergi. Alergi yang pertama yaitu masuknya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernafasan, misalnya debu, asap, makanan, dan cairan. Kedua, mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan dan masuknya ke saluran pernafasan, misalnya rinitis alergika, batuk, dan pilek. Terakhir, penyempitan pada saluran pernafasan, misalnya asma. Ada 4 langkah cara batuk yang baik dan benar. Pertama, sedikit berpaling dari orang yang ada di sekitar Anda dan tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu atau sapu tangan atau dengan lengan dalam baju Anda setiap kali Anda merasakan dorongan untuk batuk ataupun bersin. Kedua, segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Ketiga, tinggalkan ruangan atau tempat Anda berada dengan sopan dan mengambil kesempatan untuk pergi cuci tangan di kamar kecil terdekat atau menggunakan gel pembersih tangan. Terakhir, keempat, gunakan masker. Demikianlah tips kesehatan dari kami Rumah Sakit Anissa. Semoga bisa bermanfaat untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.